On radio. Anda masih mendengarkan Brava Radio melalui streaming di bravaradio.com/streaming, aplikasi Brava Radio dan video.com. Oke, kita lanjut lagi di Brava Talk, Brava Listeners. Sebelum saya bacakan respons-respons dari Anda, sekarang kita dengarkan dulu ya penjelasan dari Dokter Gigi praktek pribadi di Sunrise Garden Jakarta Barat dan juga Alam Sutra Tangerang, serta praktek online di Halodoc dan Good Doctor, Dokter Gigi Linus Bukit Wetan, mengenai kalau saat tidur secara tidak sadar kita melakukan teeth grinding, apakah itu berbahaya bagi kesehatan gigi kita? Jika berbahaya, bagaimana cara mengatasinya? Halo, selamat pagi Dokter Gigi Linus. Selamat pagi Mbak Venita dan Brava Listeners, salam sehat untuk semuanya. Nama saya Dr. Gigi Linus Bukit Wetan. Saya praktek pribadi di Sunrise Garden, Jakarta Barat dan Alam Sutra Tangerang. Juga praktek online menjadi dokter telekonsultan di Halodoc dan Good Doctor. Oh iya, kalau untuk info lainnya bisa lihat Instagram saya di DRG Linus. Pagi ini saya akan membahas mengenai teeth grinding atau bruxism. Penyebab utama dari bruxism ini sampai sekarang masih belum diketahui secara pasti. Tetapi ada hubungan dengan stres. Menurut penelitian terbaru dari American Dental Association pada bulan Maret 2021, terjadi peningkatan bruxism di masa pandemi sebesar 70%. Bruxism ini juga bisa terjadi pada semua usia, baik anak-anak maupun orang dewasa. Biasanya pada anak-anak bisa terjadinya pada periode mixed dentition atau gigi bercampur, yaitu masa peralihan dari gigi susu ke gigi tetap, yaitu usia 6-12 tahun. Penyebab bruxism yang lain bisa terjadi karena giginya crowding atau berantakan, atau ada gigi yang hilang, atau ada tambalan atau crown atau gigi palsu yang lain yang terlalu tinggi sehingga gigitannya tidak enak. Apakah efek bruxism ini pada gigi kita? Biasanya email terkikis karena gigi atas dan bawah kan beradu terus pada waktu tidur secara tidak sadar. Dengan hilangnya lapisan email ini, gigi menjadi sensitif. Karena di bawah lapisan email itu ada dentin yang dekat dengan saraf gigi. Gigi juga bisa fraktur atau retak karena saling beradu terus itu, juga menjadi goyang, juga bisa tambelan gigi menjadi tipis bahkan lepas. Selain pada gigi, bisa juga terjadi gejala sakit kepala, sakit di dekat daerah telinga, sakit sendi rahang, pegal-pegal pada otot rahang. Cara deteksi ini yang paling mudah, tanyakan pada orang tidur sekamar dengan kita. Apakah dia terganggu atau terbangun pada malam hari mendengar suara gigi yang saling beradu itu. Kalau untuk anak kita gampang saja kita lihat waktu dia tidur pulas apakah ada suara-suara giginya saling beradu atau tidak. Kemudian kita tanyakan apakah ada pegal-pegal pada otot sendi rahangnya. Juga bisa pada waktu regular check up ke dokter gigi setiap sampai 6-12 bulan sekali. Biasanya dokter gigi akan memberitahu kita apakah ada email yang terkikis atau jika terjadi gigi goyang akibat bruxism. Solusinya untuk mencegah kerusakan gigi adalah menggunakan night guard pada waktu tidur. Night guard itu apa? Yaitu seperti plastik transparan yang sesuai dengan cetakan gigi kita dengan ketebalan sekitar 3 mm. Jadi gunanya untuk mencegah gigi atas dan bawah beradu pada waktu tidur. Biasanya dibuat satu sisi saja, mau sisi atas atau sisi bawah. Tetapi night guard itu hanya solusi sementara. Kita harus cari tahu penyebab utamanya apa karena stres, atau karena giginya berantakan, atau ada tambelan yang terlalu tinggi, dan lain-lain sebagainya. Demikian informasi dari saya, semoga bermanfaat bagi Brava Listeners. Dan sampai ketemu di topik kesehatan gigi lainnya. Bye-bye. Baik, terima kasih Dokter Gigi Linus untuk informasinya dan Brava Listeners. Buat Anda yang ingin konsultasi mengenai permasalahan gigi, silakan follow Instagram Dokter Gigi Linus Bukit Wetan di @drglinus dan bisa juga di www.linusdentalcare.com. Nah, sekarang saya mau bacakan respons dari Instagram Stories.